Хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры уӕ зӕрхорз студийы Гукаты Ирина ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Бӕрнон граждайнаг хи ӕмбарынад ӕвзӕрстыты нырыккон информацион хуыз нымӕцон ивддзинӕдтӕ. Регионты хсӕн форум цӕуы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты бындурыл. Ныры дуджы парахатдӕр дӕсныйӕдтӕй иу абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон бӕрӕг кӕнынц программисттӕ. Дӕсныйады сусӕгдзинӕдты тыххӕй, стӕй цавӕр зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлынц ацы къабазы кусджытӕ, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Бӕстон куыст цӕуы, райдтой суанг хӕтӕлтӕй ӕмӕ нӕ зӕрдыл дарӕм, афон сӕ кӕй скӕндзысты, уый. Ахуыргӕнӕндӕтты цалцӕджы мониторинг адӕмон фронты активисттӕ бабӕрӕг кодтой Алагиры скъолаты, ӕркастысты куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ, фӕнысан кодтой иуварсгӕнинаг фарстатӕ. Фӕстаг дӕсазмӕ агропромышленнон комплекс сси бӕрзонд технологон къабаз, раззагдӕр хъуыдытӕй ӕнтыстджынӕй кӕм пайда кӕнынц, ахӕм. Бӕстӕйы вице-премьер Дмитрий Патрушев президент Владимир Путинӕн радзырдта хъӕууон хӕдзарады фӕсарӕйнаг продукци бынӕттонӕй цы хуызы ӕмӕ куыд тагъд ивынц, уый тыххӕй. Паддзахады ӕххуысы руаджы саразын бантыст ӕмбӕлгӕ ӕмӕ ӕнцон уавӕртӕ кусынӕн. Уый фӕрцы базарадмӕ рацыдысты бирӕ уӕрӕсейаг куыстуӕттӕ. 2014 азӕй хъӕууон хӕдзарады кондад сырӕзт 33%. Фӕстаг фондз азмӕ хоры тыллӕг ӕрвылаз вӕййы 120 милуан тоннӕйӕ фылдӕр. Къухы бафтыд халсартӕ хъӕрмуӕтты зайын кӕныны архайд сног кӕнын. 140 мин гектарӕй фылдӕр сагъд ӕрцыд дыргъдӕттӕ. Фӕстаг дӕс азмӕ 35% фӕфылдӕр кодтой стурвос ӕмӕ мӕргътӕ дарыны куысты бӕрӕггӕнӕн. 13% та ӕхсыры рауагъдад. Сарӕзтой ӕмӕ рацарӕзтой 3,5 мин фермерон комплексы. Фӕбӕрзонддӕр стуры фыд уадзыны бӕрӕггӕнӕн дӕр. Зетийы бӕрц та фӕфылдӕр 2,5 хатты. Аграритӕн паддзахады ӕххуыс фӕфылдӕр кодтой 500 миллиард сомы онг афӕдзмӕ. Дмитрий Патрушев куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Уӕрӕсе йӕхӕдӕг уадзы хойраджы ӕппӕт хуызтӕ дӕр. Сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн кампанийы фӕлгӕты баулӕфдзысты 13 322 сывӕллоны. Сарӕзтой сын дӕсгай профилон ӕмӕ тематикон сменӕтӕ, равдыстытӕ, экскурситӕ ӕмӕ дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Уый тыххӕй йӕ телеграм-каналы фехъусын кодта Сергей Меняйло. Сӕргълӕууӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы аз уӕлдай ӕргом аздӕхтой царды зын уавӕрты чи бахауд, уыцы фӕсивӕдмӕ. Уӕлӕмхасӕн социалон ӕххуыс кӕмӕн ӕмбӕлы ӕмӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бинонты сывӕллӕттӕм. Ӕртӕ мӕйы дӕргъы республикӕйы куыстой 168 организацийы. Ныхас цӕуы фӕсгорӕты боныгон уӕвыны дзӕбӕхгӕнӕн фӕзтӕ ӕмӕ лагерьтыл. Алы ран дӕр дохтыртӕ-диетологты амынддзинӕдтӕм гӕсгӕ снысан кодтой хъӕздыг ӕмӕ пайдайаг аходӕнтӕ. Ацы хӕрдзтӕн республикӕйы бюджетӕй радих кодтой 240 милуан сомы. Сергей Меняйло фембӕлд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты историон факультеты студенттимӕ. Фарон сӕргълӕууӕг фӕсивӕдӕн загъта йӕ хъуыды специалисттимӕ иумӕ бакусын ӕмӕ цыртдзӕвӕнты тыххӕй информаци ӕрӕмбырд кӕнын, информаци ныффыссын сӕрмагонд фӕйнӕджытыл ӕмӕ сӕ объекттыл бафидар кӕнын. Студенттӕн ацы хъӕппӕрис сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд ӕмӕ иртасӕн куыст ӕххӕст кӕнын райдыдтой. Куыд радзырдтой, афтӕмӕй сӕрмагондӕй ацы темӕйы фӕдыл балцыты уыдысты Дзуарыхъӕу, Дӕллагхъӕу, Къораурсдоны, стӕй Черноярская ӕмӕ Новоосетиновская станицӕты. Ӕппӕтӕй фылдӕр та сӕ зӕрдыл бадардтой Дыгургомы хӕхты цы археологон къӕхтытӕ ацыдысты, уыдон. Регионы разамонӕг фӕсивӕдӕн загъта бузныг сӕ архайды тыххӕй, Ирыстоны историон ӕмӕ монон хӕзнатӕм се вӕрӕн кӕй бахастой, уый тыххӕй. Ӕвзӕрстыты нымӕцон хуызы руаджы фӕсивӕды ргом хъӕлӕс кӕныны мадзӕлтты архайынмӕ сразӕнгард кӕнын. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты цӕуы регионты хсӕн форум. Архайынц дзы территориалон ӕвзарӕн къамисты уӕнгтӕ. уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ӕмӕ астӕуккаг профессионалон ахуырадон организациты студенттӕ. Мадзал бабӕрӕг кодтой Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕхсӕнадон структурӕты ӕмӕ федералон территориты Сириусы минӕвӕрттӕ. Сӕйраг нысан ӕрыгон адӕмы ӕхсӕнадон царды архайынмӕ сразӕнгард кӕнын, цӕмӕй сӕ граждайнаг хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ цӕттӕ уой. Ныхас ма цыд нырыккон технологитыл. Уыдоны фӕрцы хъӕлӕс кӕныны системӕ у гом ӕмӕ бӕлвырд. Ӕмбырды кадджын уазӕг сси Мӕскуыйы адӕмты хсӕн ахастдзинӕдты паддзахадон институты Ӕппӕтадӕмон иртӕстыты институты раззагдӕр наукон кусӕг Николай Силаев. Форум арӕзт ӕрцыд Уӕрӕсейаг ӕхсӕнад Знание-йы нымӕцон райрӕзты комитеты ӕмӕ Ростелеком-ы цӕгатирыстойнаг филиалы ӕххуысӕй. Избирательная система нашей страны активно меняется. Внедряются новые технологии, в том числе электронный формат голосования, системы видеонаблюдения, автоматическая обработка данных. Все это обеспечивает комфорт, открытость, прозрачность выборов. И во всех этих механизмах важно участие всех нас. Инициативная молодежь выступает движущей силой любого процесса, в том числе избирательного. От вашей активности и вовлеченности в общественную жизнь страны и региона зависит наше общее будущее. Избирательная комиссия Республики Северная Осетия Алания планомерно на протяжении уже более 10 лет работает с молодежью. Мы в этом году провели уже 10-й конкурс Brain Ring, в который вовлекли все районы республики. Мы хотели бы с вами поделиться, дорогие друзья, приехавшие к нам в гости, нашим опытом, услышать ваши пожелания в адрес проведения такого рода мероприятий. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынаты нӕ лӕппуты фарсмӕ балӕууын ӕмӕ сын баххуыс кӕнын. 11 милуан сомы аргъӕн гуманитарон ӕххуыс ӕрвиты Даураты Виталий. Нӕлгоймагӕй ӕмбырд кодта 2 мӕйы. Хӕстонтӕм бынатмӕ ацыд 17 хатты ӕмӕ сыздӕхы ног номхыгъдимӕ. Салдӕттӕ курынц ӕппӕты тынгдӕр сӕ цы хъӕуы, уый. Абон фурӕтӕм бавгӕдтой 3 ног хӕдтулгӕйы, цалдӕр мотоциклы, тепловизортӕ, кӕрдтӕ, формӕ, хырхытӕ, болгаркӕтӕ, рацитӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнг хӕдзарон цӕхджынтӕ, мыд, ирон цыхт, къофи, сӕкӕр, тагъд цӕттӕгӕнӕн сихортӕ, национ тырысаимӕ худтӕ, электродтӕ, стыр канистрӕтӕ дон дарынӕн. Мы осетины любим осетинский сыр. Без него как нам? И без солений тоже как нам? Мы не можем без этого. Поэтому и колбасы, вот это самые, вот, и сыры. А сколько здесь? Поштучно, я не знаю, 125 килограмм. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынаты фӕсивӕд Даураты Виталийы хорз зонынц, салдӕттӕн сси нымад хистӕр. У сын стыр ныфс, алкӕддӕр сӕ фарсмӕ кӕй балӕудзӕн, ууыл фӕсивӕд дызӕрдыг нӕ кӕнынц. Алы балцы дӕр нӕлгоймаг базонгӕ вӕййы фылдӕр хӕстонтимӕ, бастдзинад ын вӕййы дӕлхайӕдты командиртимӕ. Абон уыцы уӕз акодтой цалдӕр дихы курдиӕттӕм гӕсгӕ. Фыццаг ӕмӕ дыккаг размӕбырсӕг ротӕтӕ, эвакуацион къорд агуырдтой квадроцикл цӕф ӕфсӕддонты ласынмӕ, бынатмӕ сӕм фӕхӕццӕ уыдзӕн 2 боны фӕстӕ. Рӕстӕгмӕ хӕдзары цы ӕфсӕддонтӕ вӕййынц, уыдон дӕр алкӕддӕр балӕууынц сӕ хӕрзгӕнджыты цур, баххуыс кӕнынц уӕз арвитынмӕ. Познакомились мы в Херсонской области. Он в очередной раз привозил гуманитарку нам. Так познакомились, общаемся. В основном нам нужна техника. Самая главная техника, потому что техника быстро заканчивается. Благодаря фипедронам они сильно обеспечены, наши, как говорится, соседи. И очень быстро из строя выходит техника. Радон мониторингы рӕстӕг адӕмон фронты уӕнгтӕ федтой Алагиры скъолаты цалцӕг куыд цӕуы, уый. Уыцы иу рӕстӕг дзы бындуронӕй ног кӕнынц ӕртӕ объекты. Алкӕцыйы дӕр дзы ис йӕхи хицӕндзинӕдтӕ ӕмӕ къуылымпыдзинӕдтӕ, фӕлӕ ӕппӕт фарстатӕм дӕр активисттӕ сӕ цӕст дардзысты. Ахуырадон кусӕндӕттӕ ныртӕккӕ цавӕр уавӕры сты, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Алагиры ӕртыккӕгӕм скъолайы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дарддӕр цӕуынц. Ныртӕккӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц дыууӕ фӕлтӕрӕй. Специалисттӕ та архайынц объекты. Куыст дзы куыд ӕнхъӕл уыдысты, уымӕй фылдӕр разынд. Стыр ӕргом аздахын бахъуыд коммуникацитӕм. Иу лыггӕнинаг фарста та ма рудзгуытӕ. Ӕрӕджы сӕ сӕвӕрдтой, фыццаг уал фӕнд кодтой сӕ иу хай баивын. Фӕлӕ куыстыты ӕххӕстгӕнгӕйӕ рабӕрӕг, иннӕ рудзгуытӕ дӕр хорз уавӕры кӕй не сты, уый. Адӕмон фронты активисттӕ уавӕрмӕ сӕхӕдӕг ӕркастысты. Не было изначально предусмотрено замены окон, их нужно менять, потому что они, к сожалению, просели. Вот та картина, которая здесь, она может в соседних тоже повториться, и я думаю, что их нужно менять. Фарста аиуварс кӕныныл куыд архайдзысты, уый тыххӕй бафарстой арӕзтады министрады. Ведомствойы бамбарын кодтой, хъуыддагыл лӕмбынӕгӕй кӕй кусынц, уый. Ныридӕгӕн ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ дӕр аиуварс кодтой. Что касается проблемы с провисшими окнами, да, действительно, после демонтажа некоторые окна, рамы некоторых окон провисли. Подрядной организации было указано на этот дефект, после чего были приглашены специалисты, и на сегодняшний день данный эффект исправлен. Никаких проблем с окнами на данном объекте не будут. Специалисттӕ бирӕ куыстытӕ сӕххӕст кодтой. Раздӕр бӕстыхайы нӕ фаг кодта агъуыстытӕ. Зӕронд хӕрӕндоны сабитӕн ӕххӕстӕй бынӕттӕ нӕ уыд. Скъолайы сывӕллӕтты нымӕц 600-ӕй фылдӕр у. Ацы фарста аиуварс кӕнын бантыст. Хицӕнӕй дзы сарӕзтой хӕринаг цӕттӕ кӕнӕн бынат, сихор та сабитӕ хӕрдзысты парахатдӕр агъуыстыты. Ног ӕнцонвадат уавӕрты скъоладзаутӕ ахуыр кӕнын райдайдзысты ноябры кӕрон. Работы будут завершены в срок. Куыстытӕ фӕуыдзысты афоныл, ӕххӕст сӕ кӕнынц бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Ме ргом ма мӕ фӕнды бӕстыхайы ӕддаг бакастмӕ аздахын. Фӕнды нӕ, цӕмӕй нын ӕй саив кӕной. Ныр куыд у, уымӕй хуыздӕр куыд уа, афтӕ. Алагиры дыккӕгӕм скъолайы та уыцы иу рӕстӕг цалцӕг кӕнынц дыууӕ корпусы. Фыццаджы куыстытӕ фесты, сабитӕ ныр уым ахуыр кӕнынц дыууӕ фӕлтӕрӕй. Дыккаг корпусы цалцӕг нырма цӕуы. Нӕй дзы хӕрӕндон, фӕлӕ разамынд фарста аиуварс кодта. Благодаря управлению образования. Ахуырады управлени ӕмӕ дзуапдӕттӕг министрады ӕххуысӕй нӕ сабитӕ ӕнӕ сихортӕй не сты. Термоблоктӕ кӕй хонынц, уыдоны нын хӕринаг ласдзысты Дзӕуджыхъӕуӕй. Аходӕн кӕндзысты куыд фыццаг, афтӕ дыккаг фӕлтӕры ахуырдзаутӕ дӕр. Сывӕллӕттӕ сихор кӕндзысты нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Бындуронӕй цалцӕг кӕнынц скъолайы уӕлӕмхасӕн бӕстыхай дӕр, фӕлӕ Адӕмон фронты уӕнгты хъуыдымӕ гӕсгӕ афоныл куыстытӕ нӕ сӕххӕст кӕндзысты. Фӕндзӕм дыккаг скъолайӕн йе рдӕг ӕртӕккӕ цӕттӕ сты, уыдон райдыдтой ахуыр, ӕртыккӕгӕм ма фыццаг, стӕй дыккагӕн йӕ дыккаг хай, уыдоныл ма куыст цӕуы, бӕстон куыст цӕуы, райдыдтой суанг хӕтӕлтӕй. Ӕмӕ нӕ зӕрдыл дарӕм, афон сӕ кӕй скӕндзысты, уый, фӕлӕ кӕмдӕрты, мӕнмӕ гӕсгӕ, кусджытӕ нӕ фаг кӕны, ӕмӕ кӕсдзыстӕм уымӕ, цӕмӕй сӕ афоныл скӕной, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Науи та куыд цӕуы сӕ куыст, уый нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, фӕлӕ уӕддӕр гыццыл цӕрдӕгдӕр февналын хъӕуы, цӕмӕй афоныл зӕрдӕ куыд бавӕрдтам, Джиоргуыбаимӕ ӕмӕ цӕттӕ куыд уой, ууыл. Подрядон куыстуаты директор Танделаты Маринӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕстгонд цӕуынц нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Объектӕн цӕттӕ у йӕ 70%. Коммуникацитӕ ӕвӕрыны архайдӕн бахъуыд фылдӕр рӕстӕг. Тагъд рӕстӕджы специалисттӕ бавналдзысты аивгӕнӕн куыстытӕм. Контракт у нас до 30. Нӕ контракт у 2024 азы ноябры онг. Ӕмбарӕм ӕй, объектӕн социалон нысаниуӕг кӕй ис. Архайдзыстӕм куыстытӕ раздӕр фӕуыныл. Цы ӕмгъуыд нысангонд ӕрцыд, уый сӕххӕст кӕндзыстӕм. Аразджытӕ зӕрдӕ бавӕрдтой, ног цалцӕггонд скъолаты ахуыр кӕнын райдайдзысты ноябры. Гукаты Ирина, Калманты Залина, Мелкаты Алина, Ирыстоны хабӕрттӕ. Python, Java, Kotlin. Хуымӕтӕг адӕймагӕн ацы ныхӕстӕ зонгӕ не сты. Программисттӕн та сты кодтӕ ныффыссыны ӕвзӕгтӕ. Сӕ дӕсныйад домы бирӕ архайд, рӕстӕг ӕмӕ сӕрӕндзинад. Фӕлӕ кусын та сӕ бон у дунейы алы къуымтӕй дӕр, уымӕн сӕ хъӕуы ӕрмӕст ноутбук ӕмӕ интернет бастдзинад. Ацы ӕууӕлтӕ разӕнгард кӕнынц фӕсивӕды. Нырыккон дуджы иу ӕнтыстджын компанийы куыст дӕр ӕнӕ IT-специалисттӕй нӕй гӕнӕн. Абон бӕрӕг кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Республикӕйы ацы къабазы райрӕзты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Системы must have нужны нам будут 100%, ну вам. Гобозты Богдан программированийы ӕрмӕст 3 азы ис, ныридӕгӕн академийы студенттӕн у ахуыргӕнӕг. Ӕрыгон адӕймаг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ цау иннӕты хуызӕн нӕу. Информатикӕйы уроктӕ-иу арӕх фӕцух кодта, ахуыр кӕнынмӕ та бацыд ӕфсӕддон хайадмӕ. Каст ӕй куы фӕцис, уӕд ӕм фӕзынд хъуыды йӕхи IT-къабазы бафӕлварын. Ныртӕккӕ Богдан аразы клиентон уӕлӕфтуантӕ ӕмӕ кусы хи проекты райрӕзтыл. Один из проектов мы запускали у нас в городе службу доставки еды. Вот. Правда, в какой-то момент проект оказался на спаде, вот, но сейчас мы работаем над его доработкой, вот, и снова будем запускаться, ринемся в бой и продвигать будем наш продукт. Дзуццаты Лана та фыццӕгӕм къласы бакаст «Программирование для детей», зӕгъгӕ, чиныг. Ӕппынӕдзух уыд компьютеры уӕлхъус, фӕстӕдӕр ацыд Яндекс лицейы курс. Ахуыр кӕнынмӕ бацыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ ӕмӕ сси IT-командӕйы уӕнг. Фӕсивӕд архайдтой олимпиадон программированийыл, хуыздӕртыл сӕ банымадтой дӕсгай конкурсты. Ныртӕккӕ Лана у егъау компанийы кусӕг. Алы къабӕзтӕн ӕмӕ фӕзуӕттӕн аразы уӕлӕфтуантӕ. Мы делаем проекты для... Мах проекттӕ кӕнӕм ӕгас бӕстӕйы. Зӕгъӕм, дуканитӕн, спортивон клубтӕн, уӕлӕфтуантӕ кӕнӕ та банктӕн. Нӕ размӕ алыхуызон хӕстӕ кӕй фӕлӕууы, уый тыххӕй программировани мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ӕппынӕдзух нӕ архайд домы нӕ куыст, ӕнкъард кӕныны рӕстӕг нын нӕй. Сӕ царды ӕнӕмӕнг программӕ ӕнтыстдзинад, зӕгъынц ахуыргӕнджытӕ. Цыппӕрӕм курсы студентты 80% ныридӕгӕн сты куыстыл хӕст. Практикон хуызы иртасынц математикӕ, информатикӕ. 5 азы размӕ дӕр ма факультеты ахуыр кодтой 150 студенты. Абон сты 400-йӕ фылдӕр. Уыимӕ ма ӕрвылаз сӕ нымӕц рӕзы. Выходя из стен нашего факультета, является специалистом не только в математике, но и, конечно же, в программировании. И сегодня наши студенты реализуют свои возможности, я бы сказал так, во всех областях нашей жизнедеятельности. Здесь можно начинать от медицинских исследований и заканчивать таможня, налоговая инспекция. Ну, я не беру даже в расчет различные IT-компании. 12 сентябрь афӕдзы 256-ӕм бон у. IT-специалисттӕ йӕ сӕ профессионалон бӕрӕгбонӕй хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. Йӕ нысаниуӕг равзарынӕн дӕр хъӕуы цавӕрдӕр кодтӕ сбӕлвырд кӕнын. Ӕнӕ ацы специалисттӕй нырыккон цард фидаугӕ нӕ, фӕлӕ размӕ дӕр нӕ ацӕудзӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Ӕгайты Алена, Суанты Алан, Кокойты Елита, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.